praznik, prost dan, izlet! Izlet, idejne! Meni pa je, meni pa je, meni pa je, meni pa ni, meni pa je, meni pa ni, meni pa je, meni pa ni. Idemo ni! Na pot smo šli bolj pozno, ker je bil plan, da Daša na poti do parkirišča pod Veliko planino spi. Ampak nas je nahecala, ne? In je zaspala takoj, ko smo prišli na parkirišče pod Veliko planino. Juhuhu. Zdaj spi v avtu. Mi jo pa čakamo. Kaj bo to vse isto bilo kot na računalniku? Ja. To pa je fora. Še vedno jo čakamo. Še vedno jo čakamo. Še vedno čakamo. In čakamo. In čakamo. Še vedno čakamo. In se je zbudila. Tudi temperatura ti pomaga prek. Hoppa. Ok. Inside the mountain I see fire, burning the trees and I see fire, hollow soul I see fire, burning the breeze. I hope that you remember me. Too close to the flame, calling out Father, hold fast and we will watch the flames burn all and all. Inside, desolation comes upon the sky. Now I see fire inside the mountain.